Shvngbe kaq svng pàmvrá, dìni rø vdø we Gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Luka lèga 1 tut 39 cì kèní 45 cì hø. Mari nø Elizabet yv́ng dì we. Wemèpvng nìlaí Mari búng nø Yuda rvgà shvgø̀ng múng tiqmvrìng svng cv̄ncv̄n dìá mì. Yakeré chø̀m svng àng góngá mì nø Elizabet svng pàmvrà v̄lò nø dvhǿmshìe. Mari pàmvrà wakà svng Elizabetí tá bǿà chv̀ng àng gúng taq cv̀mré gǿ cúnshì lóngò nø Elizabet gø shànshér pvlàcèí dèzøn taq sórí shaqmèí shø̀n we nø svmaré í dv́ngte dvhø̀ taq nàí nø èshøt ègv̀n èlúnnòe. Nà gúng taq vl we cv̀mré cèí gø èshøt ègv̀n lúnnòe. Ngà vkàngpè angmè ngà yv́ng svng tuqni høq nø kadø í nø yadø nàpǿng gvtnà ma. Ku nà pàmvrà èwakà ngàí táò chv̀ng ngà gúng taq vl we cv̀mré nø dvbù nò nì cúnshì lúngòe. Vkàngpèí àng svng shø̀n daqà kàrì shvngbe nø vhøq lúnge wa nø kv́m we svmaré yamèí mv̀ng èshøt ègv̀n lúnnòe. Dìni Gvray dvbùshv̀ngkà tá lónì we shvngbe kaq svng Gvray èlaq èshvmv̄nlv́m.